ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯇꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯁꯨꯅꯩ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯧꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯤꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯁꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ, ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯤ ꯏꯄꯥꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯨꯔꯒ ꯐꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯙꯨꯞ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯆꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯄꯨꯡꯈꯤ ꯈꯤꯔꯕ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ, ꯍꯦ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯒ ꯍꯩ ꯂꯩꯒ ꯀꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯕꯣꯔꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯇꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯟꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯁꯤꯇꯪꯅꯤ, ꯑꯇꯩꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯇꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ, ꯖꯣꯏ ꯖꯣꯏ ꯖꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯑꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯃꯧꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯁꯨꯝ ꯏꯃꯧꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝꯒ ꯅꯝꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯗ ꯏꯃꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯤꯟꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯥ ꯃꯅꯥ ꯆꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯧ ꯏꯃꯥ, ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯔꯣ? ꯅꯃꯧ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ, ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯧꯇꯅꯤ, ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯧꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒꯦ? ꯅꯪ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯋꯥꯒ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯑꯁ, ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯍꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯣꯡꯒꯣꯜ ꯇꯥꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯗ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯒꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯧꯇ ꯀꯧꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯪꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯕꯩ ꯋꯥꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯤꯒ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯨꯀꯣ ꯑꯃꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯆꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯁꯥꯅꯕ ꯁꯥꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯔꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔꯒꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯅ ꯍꯣꯜꯍꯧꯔꯣ ꯅꯃꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯈꯠꯇꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯗꯤ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯪꯕꯤꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯧꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯠ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯂꯦꯈꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣꯕ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤꯗꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯌꯦꯟꯗꯧꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯈꯔ ꯍꯨꯟꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯂꯒ ꯂꯪꯖꯅꯤ ꯏꯁ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯈꯔ ꯀꯤꯌꯨ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯎꯁꯤꯠꯄ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ 6 ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕꯅꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕꯅꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯊꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯨꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯥꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯕ ꯆꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯤꯟꯒꯁꯦ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯞꯂꯤ ꯁꯣꯔꯒ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯈꯨꯁꯦ ꯈꯨꯕꯨ ꯈꯨꯃꯟꯗꯦ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯅ ꯈꯨꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅꯀꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯝꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯪꯖ ꯇꯞꯆꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯄꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯅꯤꯅ ꯆꯤꯟ ꯃꯤꯠꯅ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯁꯧꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯩꯌꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯇꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯦꯅꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯊꯦꯡꯂꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯦ
ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯠꯂꯤꯉꯩ ꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯋꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯗꯤ ꯅꯆꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯅꯦ ꯃꯧꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯁꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯩꯃꯧ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯃꯤꯍꯣꯜ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯒ ꯁꯤꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯋꯦꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯋꯦꯒ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯏ ꯇꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯞꯂꯦꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯨꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯔꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯍꯣꯅꯦ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯣꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯠꯊꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯗꯤ ꯅꯃꯧꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡꯖꯒꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡ ꯁꯥꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯈꯥꯕꯩꯁꯤꯅ ꯂꯪꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯨꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯇꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯈꯔ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯨꯝꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯩꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯠꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯆꯦꯡꯒ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯊꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯂꯨ ꯀꯣꯕꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯝꯂꯝꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯆꯥꯛꯇꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯑꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯊꯨꯞꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯈꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯈꯛꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯑꯗ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯖꯕꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯩꯅ ꯊꯨꯝꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯝꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯂꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯔ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯟꯖꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯠ ꯇꯧꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦꯒ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯧ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯦꯅ ꯈꯔ ꯐꯖꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯔꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯄꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒ ꯇꯥꯍꯜꯂꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄꯗꯒꯤ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕꯤꯔꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ
Yare yare nupi toklasi. Kaisu leitaba wasige. Ibani khatnaba haunadiko. Yare yare toklasi. Somdana mau ahal thaba magi mapuroiba manina kanna makhoi kada kanna ngangli manina. Nupi, nangbu haugalu kaidorge. Aikhoi su ngak leirabadi amuk thabak chatpa matam yauraklani. Chango, nangsune. Nanausingna chak thonglibado khara yaurasu aibani. Hembina Mahita, ngaktang tumbasida wayang wangbirakanu aine tumsit phatabagi khoidauga khara langkhatpani. Nangonda tainarakani ko. Nupi, semi. Maramokpani haugalu. Sai singdo. Noi miyam hau tawdana khara thuna loisinminauru chalo. Moita da natro. Aina tumsit phade haisa. Aine yam wariba chani ko. Aina saudringai yam thuna chalo. Haugalu haibane. Khara tumladi yari. Ogle haugalu. Henbi nakal amada amuk cheptuna olaga tomkhri. Mataududa mani khara khon kalapna. Hey, nangonda natro. Aina haugalu harisu nupi. Tadro sibo. Nangbu nati. Thabak mana ama tawbusu nati. Chabaga thakpaga tumbaga tawbada pendriba haibanida. Hey, yam thuna haugalu. Chay lakani. Henbi sauna phoklauna haugatlaga. Nipani no thaknasu wayam ngangkhri. Aina tumlise khanglabra. Tumgyauna tumlibani. Masak singsa nungshiraktaba khanglabra. Adai kharabu phaine. Noigi na naw nupi ahum leibase. Masina amuk ka hele nungshidaba. Ningol na tagum othoknasu hai singkhri khanglabra. Hoise. Ai khange. Chalo. Chak to loisinminauro. Loisinminani nang. Loisinminani ba nang. Saksi ka yango. Asumna haiduna henbi sauna masamana semduna porok solaga thokri. Henbi chakhumda lainana chak inchang thongliba adugi manakta jangshilli. Inao, kay hinjang thongdoino. Laina khumde magi tawbom thokpoda adum tawduna lay. Laina machindaso asumna sonjay. Saksiga. Nungsirani kaina tawri mali. Inao kaina saksiga. Thabak amatati hikmating pangningdi. Aduga nungsiba sadana kauri mali. Lainana khumlaktabaduda henbi amuka kauri. Hoi naw laina, kari mathel thongge haibano. Hoi chea, mi thongge tawbani. Henbi khara ngaklapna. Kay haibano inaw. Wa irole haiba. Ado iche kay mateng panglaw haibano. Yarani da iche. Horen ne. Chak thiba loiraga nanaw koksinjaraklagi. Haima, nangidupu sauriba haibadoro. Saude da iche. Nanaw ne imongshida saubuga ngamjaba nate. Aidi minai. Minai na mapudaga sauba ngambagi hakka leijade. Sese, sauranu. Iche ne isa khara ngamdaba adugi hiplubani. Ado irombadubu phutbaga loirabro. Loirabani. Adudi iche lonbiraklagi. Nangna chaka thiraklo. Asumna haiduna henbi ironba aphutpado kona mada haidoktuna ironaba haiduna tawi. Matangduda manaw yaima thaba changlaktuna. Haima, ijea, inaw, noi anina loirabo. Henbina. Loire thaba, irolaga. Kay tawro ugya. Laina wakhalda khalli, makholdi thokta. Sakta singmuni. Kay ada haikrabani yung haibanida. Nasaidagidi thabak mayam ama tawribado. Changlakpa nate. Aduga thabak loiramdai shida mana lawba changlaklibani. Khabay sina katlakali hiktan kiba. Maduna pharadabani. Thaba, manaw laina na murum sonbado ubada. Laina, kay dawrage, murum solidubo. Laina karimta tawdaba saduna. Ijea, kaimta tawdida, sum. Oh, aikhoidi kay tawrabano khalluri. Adwa, chakshu thiba loirabanina, aine, natay khoi chak chanaba kaururage ko. Ije na kaubada imaga pabaga somta kaubiro. Imaga pabaga su chaklami haina hayawbani. Hoi, kauraklage. Asumna mapuroiba amadi maku manimbu kauduna chak pijari. Aduga mapuroiba khaiso thabain khang chatkri. Somda Ningol Ahumda watanari. Memchana. Thagoi piyaino. Aine handak marakse. Chin yagase ipak pakshin bagum tawibo. Piyaino na. Wa adune ay sune tawrise ije. Thagoina. Haigamdana ay suyam tawido. Ay khoigi nama atombise. Hiklakpadagi ay khoigi mungse. Unway mugchikna tumina layradro. Piyaino na. Hoyni. Hanadi ay khoi ahumga. Mau aphawi anisiga khatnabada. Yungase. Tak heknikpani. Memchana. Ado inama atombisidi ay khoi ahumdaga pakhonga matasidi. Thabak tawdabagisu
ꯅꯣꯡꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯤꯔꯦꯕ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯧꯔꯤꯕꯩꯔ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯧ 3 ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅꯅꯦ ꯎꯁꯤꯠꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯧ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯊꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅꯕꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯣꯏꯗꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏ 3ꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯗ 3ꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯄꯦꯅ ꯐꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ 3ꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯎꯕꯗ 3ꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯈꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯐꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯈꯣꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯈꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯆꯪ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦꯕ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯅꯥꯃꯥꯗꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯩ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯕꯈꯩ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯁꯇ꯭ꯔꯣꯝꯕ ꯆꯠꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎꯁꯦ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯧꯕꯗ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯀ ꯄꯤꯔꯛꯂꯗꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯅꯝꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯕꯗꯁꯨ ꯊꯥꯕꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯪꯃꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯧꯅꯦꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯆꯤꯟ ꯂꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯟꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ 3ꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯧ 3ꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯅꯣꯏ 3ꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯨꯈꯥꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯣꯀꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯐꯦꯡꯗꯕꯤ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ 3 ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯖꯔꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤꯅꯦ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯊꯤꯕꯣꯡꯒꯗꯤ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯄꯜꯂꯗꯤ ꯄꯜꯂꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯏ 3 ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3 ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯀꯦ ꯏꯁ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯅꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯁ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯅꯧꯗꯅ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦꯌꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯃ ꯇꯟꯖꯩꯗ ꯅꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯂꯦꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯔꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯏꯁ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯇꯧꯏ ꯑꯣꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯦꯡꯂꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯛꯐꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯐꯦꯡꯂꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ తాꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯣꯅꯦ ꯐꯦꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯆꯔꯤꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯦꯡꯂꯣꯏ ꯂꯨꯈꯥꯛꯇꯨꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯞ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯏꯔꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯦꯡꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯃꯧ 2 ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯐꯦꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ 2 ꯃꯔꯥꯏ ꯐꯦꯡꯖꯅꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯛꯂꯦ ꯏꯆꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯛꯂꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯪꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯁꯪꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯅꯩꯒꯦ
Khunung changlaga tum leibase nupa na pamba khara wali aine sahar nupa da yum pandoribani sahar nupi malhangi saksi swaida khunung changlaga sum leiba talleba Thagoina Ichia nangi do lemladi aisune khara taigi chamana hapchilaga Hoi hoi tayu lao aduga horendi kaitheldagi phasa phirol khara leirusi Piyai nuna hoi chi Asumna haiduna ahumdo khuzamduda makhutto chup luplaga kan duna thokri Thagoina makhuto hamlaga makhuto kanbada lainada chongi Asibu karino ba aina sauningdana ko masamasya chatlaga phoiru dori bani makhoche sengi khangde hamlaga kan laga thokri mingonda chongni haibaga se kari mata khandaba chatla haibanida Thabana oi now saurunusi moidine sumaina sum tawdana leirabani Matangduda henbi muk changlakli Sikon gasi tingjilaga phingdoklaga ngak tomloge ai mapan chidane ngak hangchi langloge tawbani yengdaba mi yamle michya nadana changlaklabani ayado Thabana kaidau horino ichemo khatnaba hawraklira one phak apakpado puthoraklaga mangolda tharaga phajabi sadana masam sangdu to hobani masak singdu ura ga som khoidause saugalaktana ai changlaklabani ichya mai uhumse misu uhek usiti moisibu mama poknungdagi thoklakpada khoiri kakpada loina khoiri da yaukraba zatlo khoiri ga kaklamoi de bema saksing asi yengo aidini ichya kaino khangde masaksing asi hek ubaga khupakchine set hekta thajaningba lainana ai sune ichene moi uhumse ngasai aina chakhumdagi kaubada tade haina kauba chatra aduga moi uhumse kada noktana leirami aisu karimta khandana hek changluri aduda moi ahumna nganglakpa mayam se kaino aidi na hal makai khangbu khangde machin singse kabok pokpagum padrok hekta poklakpai wani Thabana one nang leirega sum khanglakini moigi magun chi khanglabra Henbina oi khoina thabak mana ma yaudrido maram yam leikrabajani khanglabra nangnadi thabak shuningdabagini haina khalamgani Lainana kaigino iche aine wadi warabani ko yum side hek mawoibadagi asuk yamna chawkraba yumse ithanna thongbadagi thakpadagi loishinbadagi aina dum ngaktang bokpa thaba sangba nate Henbina hone aikhoi sune yum sida lakpada wana thabai khang mayam si loina hotnayi Ahum Ningol Ahumse hanadi khangdringai yam luna hek pokta pokminaba inaugumna luna tawrine khanglabra aduga moigi magunche khanglakpadagi aisune tawro yawna tawdribani khara ushinana tawra laglini nati moina khalise aikhoi si mauni aduni yumsigi thabupumba mauna loina tawgadabani asuk chawbu yumse aikhoina loishinbado aikhoi su wari banatro madu moidi khanglabra thabak ama mateng panggi haidi khaloi khatnaba hautoge dom taw leibani leisabi natagum mamai singsi su karimta hik gaiba khangdabani hayeng moi ahum sibu mayum panba khangkhidro Lainana Tharai ko piman bi saksing sina sahar mayum pani kaina muktana oi su oiroi Henbina Adulaina aikhoi mau ahumse pulap amata oina punchiko natradi moi ahumna usitkadaba nate khanglabra Lainana hoiche Thabana matang mucharadi hekta masam singse phoiraga warakadabani Lainana ado mabung ahumda hana nganghalaga yengsiru ichene Thabana kaidagino mabung ahumga karimate heki gadaba nate pura hingchabi ko chabi ngaktani Henbina hoise loisilasi aduga kaino aikhoi su tawgadaba karino tawrisi inaw leina nangdi yawraklano nache aikhoi ni tawrage yani de iche yawrake Asumna mau ahumdo mami changoiduna amata oikre somdana piyainuna machegi masam kanna sangli ichya nangna keri mayam siga hairadi nangse nupa masak phajaba amadi koiba yaba chani Memchana kaino hairisibo aina hoji koirido kayam thirage haisya piyainuna thi ide iche yamna adubu nupa ni ne iche na koiridobu tanbu tandi muso khengmu kai chamot naradana Kaidoragi muraga murasu musana nupa haisidi muraga hena phajabani khanglabra Piyainuna ahidi adubu nupa ni hayeng lemna nangi minai oyu hairasu oijaroi sana khawjaw lising pige hairasu Memchana Piyaino nangi seibo sitribra haiba
Usittaba natteda iche, masakto thimankhre haibagi wani. Nangise aina sahar nupa koibasidi yam kalakpa mali. Masak thirasu sahar nupa oibagini. Nache na koirise khanglabra. Aina hayeng sahar daga leiradi noisu ayama lei haiduna laktoribani khanglabra. Punchi haise swaida som khunung churaga loine haiba leitabani. Koiba yaringai, langba yaringai, matang charingai da tawhogadabani khanglabra. Thagoina. Hoise, yarise iche toklo. Ai taningdreba. Memchana. Hengang. Usitribra nangido. Ha. Ari mada khupakshina thazilaktana tokani. Thagoina. Iche. Wagamte hengang jararoi. Asumna matam kharadi haujinkre. Mau ahum amadi ningol ahumdo. Amuk kaisu leitaba wafamda yumfamoiduna amuk khatnaba hauraklammi. Macha ningol ahum amadi mamau ahum singna toina khatnaba haurakpa aduda ibohalna. Nupi, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯗ ꯁꯤꯔꯗ꯭ꯔ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ. ꯅꯪ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ. ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ. ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯀꯩ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ? ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯃꯅꯦꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ? Nachana mausing asina nung tiya dumakhanaraga. Nang na adum tadana yenglaga lairibasibu nangbu karamba manem no haibanine. Imungsi mahilang libasi nang na niya nang na. Moy pabong sumako natro, mapa natro, aduna moy pabong sutaw yay. Nupi nangbu, nupawa haiba amaga. Nupiwa haiba amaga laibani ko. Nupawa nupiwa haibu kaino. Patra di lalati, soyradi, mapa moina, maku amoina. Aranbado semdokpiba sise taibangi lichat moy pabong khangbidra male. Aidi khangdrada du yausilaklabadi. Ngarangsu nahansu nungtigine moy pabong imungsida lan thoklibasi. Moy pabong na yumsida laitrabanina karimata khangba nate niya. Nongmadi soidana yumsida Ahumsuba Lanjao thoktoribani yeng. Maduda yumgase kaidoribani. Masi pumnamakse mamanang nathukanba ngaktani. Nupa adumnadi aingonda tainarakanuda. Tainadrabadi kaino. Taibu tainamandrabani. Nangna taurisiga hairadi. Napamda tanthokhiba yaba jani. Thut lauba karisu nattabasigi moibasina aibu tanthoktoriba. Ha, tanthoktoribaniba. Tanthokdrabadi karino. Imungshe kairabadi matau karam tauni. Nangna nacha ningol ahum machin kankhrabi singsu pokpa. Moi pabong kaisu nattaba wasigi ai khatnaba taliko. Khatnaba yamna haurakanuko. Aduga ai ithandana ne icha ningol si pokpa yaba nate. Aina poklarisi haibada. Nangna icha ningol amatang hairaga. Phaibok ngakta ahum poktharakliba natro. Adubo aina oiningdana oibro. Nangna natradi kanana no. Yare si moi pabong toklasi. Ado sumaina sum tawradi yumse loina ut onba tari. Aduna nacha nupa ahumga munna wari sadaba yaroi. Hoini mama adumna tawbana phagadaba mali. Ado tungan pijakhrasiro. Hoini mapa. Ududi nacha ahumdo laikhiba natra. Loina laikhibani. Ududi moina thabain khang chatringai sid amta kauthoktuna wari sanarasi. Natrabadi ibani imung asida malemgi Ahumsuba Lanjao do thoktuna soidana nacha ningol amadi namogi landa soidana thawai thaba tare. Adudi moi pabong kaurage ko. Kaurune mama nangbo thillene. Ado hatu tawba thabakse maidi pakandabani ko moi pabong. Nupi ipa ipogi paurong nang khangdabra ha. Yoti saringai da yai hau haibado. Hoi se yari se aine kaurage. Asumna haiduna macha ningol ahum mau ahum amadi piba ahum bu kawi. Makhoi su mamana kauri badu taraduna loina thoglaktuna mane makogi manakta leplei. Adubu macha ningol ahum di thoglakte. Mama nacha ningol ahum do kokthoro une. Maraina thokjarak ni kaidogi moi pabong. Kaubana oigadaba nate. Manasing do kankraba. Magun loina khangi ai. Nang loina lobani. Somdana memchana. Piyai noa thagoi. Imana somda laktana kauri. Lao amta thoglusi. Thagoina. Hoi je. Asumna haiduna ahumda su thoglakle. Sana hanbina. Wa mangangbada. Moi babong siya. Ay pagtrabadi yadabra haibanida. Odudi ko kokthoroklodana. Nuchindo kumdraswa. Sana hanbi pamlambadagi phuk launa hogatuna.
ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯅꯥꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯪꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯥꯔꯦꯡ ꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯆꯣꯟꯊꯕꯁꯤꯗ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯝꯃꯔ ꯌꯦꯠꯅꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯎ, ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯄꯥꯕꯥ ꯀꯩꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯧꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯈꯣꯟꯗꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯆꯥꯖꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯅꯗꯧ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯗ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯑꯩ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯌꯥꯏꯃꯒꯔ ꯑꯆꯧꯕꯒꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯁꯨꯡꯆꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯀꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯊꯒꯣꯏ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎ ꯏꯆꯦ, ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯐꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯅꯤ, ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯛꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯛꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯦ? ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯗꯣꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ 4 ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕ? ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯜ, ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯕ? ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯕꯥ, ꯂꯩꯅꯥ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯉꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯧ ꯌꯨꯝꯒꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯧ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯠꯇꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯕꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯕꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ, ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯏꯄꯥ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯏꯃꯧꯁꯤꯡꯒꯤ? ꯅꯀꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ, ꯅꯀꯨ ꯇꯥꯒꯦ꯫
Ichal ahumna hairibo wafamse aikhoisu yajari. Haibadi chabada yaribra natraga chadabada yaribro. Haibadi ikobo chadabada. Aikhoi lekai asigi mamangda chakhumari thokpado imong sigi ija chokani mina thina ngangnagani aduna hayeng charabasu ima babana leitraba tungda oina chajaragi. Mamau ahum amadi Macha Ningol Ahumgi wadu tabada manem oiribi sanahanbi mapuroibada chirol tawi. Mai babong imong sida nahan makai lan thoklibase karigi oiraba zano chakhum tongan bagi lan oiramdri kari lan oiraba zano nubi nang si matang onthokna chakhidreda amda to milayu kaidoge ija singi imau singi apamba khangli hojikti ado noina tongana chaba pamdrabanina chango noi ki kari na thau jaruro. Mau ahum macha piba ahum amadi Macha Ningol Ahumsu mahi changnakhri sana hanbina karino mai babong aina wari lairi lekai gi mau singna khatnaba singsi anambana chakum tonganing bagi ngakta oina tai ado aikhoi gi mau singsina yadribase karigi oiraba zano moi gi se moi babong thidokpada khara wana thokadawri ko khangdrida aisu kari karamba lalong no khangdri. Asumna numitchimadi haukri Ningol Ahumdo machum taba makai keduna kaithelda pot lairi. Memchana Inia sigi chinbal changnabi machu sibu kayano o lupa ani khaktani. Piyai nuna machu sakta siga lupa ani tangmandro lupa ma piramagi pot yonbi nupiduna yaro ini icha saduriya thagoina yaro kaino inia upholga suloina thangli sitsu sitra mali pot yonbiduna noina tada yade hairagana lupa ama makai oina hek kok piram aishunya ngasaidagi khulang khaga kaudri. Piyai nuna Inia lupa ama tangkai oiradi tangmankhri machu sakta siga lupa ama piramagi noiba dudi kari mata tongdri ama makai do kok piramo kaidogya. Inia wa makha tana roise se aikhoisu inegi potpham tana leiba laklibani. Hoise lauda lauro ibe masa. Ahumdo moini hek ngamduna lupa amada lauduna lakli. Asumna ahumdo yumda halakpagi lambidani. Nupa amana ichalsa kainomta hangjagi. Ahumdo nupadugi phasaba masaktuda mitkupta khailoina yengduna lei. Nupaduna kari nupi ahumno sibo mina hangli sikhumda khai maya karga chado khai munna yengduna leirisibo pura mata amani ko ichalsa o kainomta hangjage. Ahumdo khumlakti tadena side pura mata amagi nupi ngaktanina angawbigi oira male ai chalage swaida shandara iroidara kainom hanglorage. Asumna haiduna nupado chatke haina tawbi matawduda memcha nanghauraroi matagum lalatawna hathu ibong kay haibano. Piyai nuna kay haigi ibong aikhoibu kawbaba. Thagoina karino mi nupasina ingonda hanglaga nui anina iranga tawdana khumliduna. Nupaduna ichal singda kainom hangge taw. Wado haiba loibaga nangde memchana ibong aikhoi yiminglen hangba natra ai khangeba soidana ai ubada ngauri oiramni. Aigi ming memcha kawi. Thagoina aikhoi chegi ming hangbo oiramoida aigi sawong sada sida aigi ming hanglibo oiramni aigi ming thagoi. Piyai nuna is noini oiramoi aigi ming hangliba natra ai piyai no nungsi pamladi sat hairo nupa amaya mama hojik koi tan naribani itungsida koi inariba khanglabra aduna pami nungsi haibada sat hairo natradi nang phangjahauroi. Memchana adombiya karino nangna aingonda hairakpa nupabu nangna monge khalidia ha. Thagoina karino ni ichege inaugana hainaribo waduba mi nupasina aingonda mamicha tagup panglaga nungsi mit yenglibase noi khangdro ha. Piyai nuna ahayo namai singtuda nokpunok singene yongcha kakshi manbi tharoi apumba manam nambi noida nupasina pamdoriba ha oidrawani sakta singduga mi aingonda hanglaga wakhat chagatpiga tawdana. Memchana hengang namai namit khangda khai khonam sina thazilo haibra ijena thazilaga aina thogal jagoi sadana leimai tadana leidana leitariba ha leitariba. Thagoina noi se lai matuga chahe khara lemladi phadawni.
Nupi ahumdugi mataududa tingak yenglaga machinda makhol thokta asumna sonjay. Karino moina tawrisibo? Aidi chumna tangi mi amatang hangge haina tawjaraga moi masel onchinaraga khatnale. Pura mota amagi nupi ngaktanina. Makok chakpi ngakta oiba jani. Aibu chalhobana phadawba mankreda. Natradi ai lehong ngamlaroi kaina hairaktaw maliba ahumsi. Ai amukta ahumga chenba ngamkiroi. Ai sidi chalhawrage moina khatnara leiringaisida. Asumna haiduna nupado nupi ahumduna mare yetnaduna khatna leiringai matamda mathun thangatana hotana chenkre. Nupaduna chenkhiba ubada piyai nu peri. Aya, chenkre haiba mi. Noi ubada loi kiramani khanglabra. Noi anidi nupa phanglaba natro. Maduda pentadana. Aigi amatang laina tangna silakpa sida mi taraktana nupa si chenkreba. Ainadi yaradi hekta namdana chenkrage haina khalaga aiba leisabi aribi oire leidorabra. Thagoina Kalak hekpeli. Nupa yam chopa adugini. Memchana Wayang wangnarakanuko. Nasamsingdo khudang yela haichane nimak. Asumna haiduna ahumdo mayumda lakli. Makhoi ahumna changlakpada uri. Mau ahumduna noktana singju sudana charibado. Memchana Sakta singsi tawrisi. Thaba inkhang tawgidi haidana. Singju bora masuraga phamlaga miwa ngangnadana noktana charisi. Masak sing si ubaga karigino khangde. Khoidawsha pangsaude hek sauningge bai. Piyai nuna Aidine inama ahalsa amta pena puningi. Thagoina moi ahumsi iche higaiwa tawduna khanahanchira. Memchana o ne higaiwa changlaroi moide higaiwa tawnaba matamsu leitre. Ahumse adam pundana lei. Yamna chana jakre khanglabra. Inam tonchisu yam ngamlabane hauji. Thagoina Lao saksing asi yiningde. Imungda ngasai kaitheldagi leirakpa phi phaneksing asia setlaga mamang asida hangat handa chatlaga lenasi. Asumna haiduna ahumdo mau ahalduna singju sariba mapadu yaubada haina paithoklaga changkre. Henbina tawri sakta sing asi phuwaw hikwaw kai. Aidi phajarabani do haidana masida shida mangak asi thikatlaga chatlibani. Adusu kari moigi mangak sangbi tilla sara malaidai adu mandra. Lainana Iche nangsima aseng bihekta dong hai tarati sauba tari. Thabana Kuju sakta sing asida ayak pangaktaga setli. Phuwawga wawre phasare phajabada ngakli. Kaino amangbada leiba tin hek maladana. Henbina Mi pandana sauba tarisi yam nungaitri toklasi sidararoisi. Hayengnya icha isudaga muhimanba poglaklabadi loirine pungmang mangba tari. Aduna nangonda haiba nate. Uwada haibane hairaga tindo thui launa ahumlaksito. Lainana Hoine ichena haigumnadana churunglabada aidi pumang batare. O nangonda haiba nate uwada haibane thui. Asumna mau ahumduna tawrakpaduda Ningol ahumdo imungda changi tawrambadagi yam sauna memchana. Ai khoidaw khara saugatlaga lakpani. Ngasi soidana mi hatkani ko. Aina sauningdana ngasi soidana chainarakaniba. Henbi yam ushitana noklaga Inawani mi panba yawnara male saunaba yawnari he. Hekta hauda hauraklabadi ngasidi pangal changingnagi. Henbi kanano khangangi. Singju sisu onthong ahawkreda. Yam oinamdro inawani. Lainana Oinami iche yamna hawi. Memcha sauna. Moigise aingonda khatnaba hauge yawn hauribaniba. Adu wai taradi. Asumna haiduna phat changlaktuna singju kompakto hekta kawi. Paramani si already. Mi usitaba yam hokhoba. Henbina Hey, kaino nang tawrse? Ha? Aikhoina nangonda kari tawkhrage? Ha? Chaningladi kok chage haiba yadro. Chaba phangtraka dumna sauba haunadida. Chaba phangdabagi nate khanglabra. Ngasaidiki noi ahumanadana kochi kotara ngangliba natro. Ha? Khanaba hauriba natro ba. Adu aikhoidi atamnana nangonda haikibadi natedana. Woina makhoina atamnana haiba natrasu palaba adugi. Palaga kaigi aikhoida saubiriba. O noi napa tabagi sauriba khanglabra. Henbi mathabaka yairaga Hari onthok na ngamkreda. Angang nang ngasi aigi khuta baitarani torba lange haibro. Ha? Is yam kanbagi mongda nang nasado pairaga thangalaga uru ungo haibro. Ha? Henbina Ningol taw ngambi
ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯒꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯣ ꯃꯧ ꯀꯇꯟ ꯆꯨꯕꯤ, ꯑꯣ ꯃꯧ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯐꯣꯏꯇꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩ. ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ. ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯤꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ. ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯈꯝꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤ. ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ. ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ, ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯦ. ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ. ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯏꯅꯐꯤꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯏ. ꯑꯌꯣꯏꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯐꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯅꯪ? ꯑꯣꯏꯃ ꯁꯤꯔꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒꯦꯂꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ? ꯑꯌꯣꯏꯃ ꯁꯤꯔꯦ, ꯑꯣꯏꯃ ꯁꯤꯔꯦ. ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯇꯦꯛꯁ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯒꯦ. ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ? ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯌꯥ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅꯒ ꯀꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯣꯠꯀꯦ. ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ? ꯑꯌꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯔꯣꯒ ꯏ ꯊꯨꯀꯩ ꯈꯣꯠꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝꯁꯤꯅ ꯁꯨꯒꯦ. ꯇꯤꯛꯁ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ? ꯑꯌꯣꯏꯃ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯦ. ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯌꯦꯟ ꯀꯥꯎꯅꯕꯗ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯣꯕ. ꯑꯁ ꯀꯝꯗꯧꯋꯤ? ꯁꯨꯔꯦ. ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯦꯗꯅ. ꯄꯦꯜꯂꯦ, ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦ. ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯈꯥꯁꯤꯅ ꯐꯨꯍꯜꯂꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯣ. ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯌꯣ. ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯒꯦ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯨꯝꯅꯒ ꯁꯨꯗꯔꯛꯂꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯌꯣꯏꯃ ꯁꯤꯔꯦ. ꯑꯁ ꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯤꯅ ꯍꯤ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯌꯣꯏꯃ ꯁꯤꯔꯦ. ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯑꯍꯥꯌꯣ ꯀꯦꯠꯂꯦ, ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯀꯥꯏꯔꯦ, ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦ, ꯄꯨꯛꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯁꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯅꯥꯍꯤ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯌꯥꯏꯃꯁꯦ ꯄꯥꯟꯅꯔꯣ. ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯄꯥꯟꯅꯔꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ. ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯕꯥ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯦꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ. ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯝꯗꯣ ꯅꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯤ ꯅꯥꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯌꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯂꯩ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯨꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯨꯅꯕꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ. ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦ. ꯀꯕꯣꯛꯄꯣꯠ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯏꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯩ ꯆꯠꯂꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯨꯐꯨꯅꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕ. ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯂꯛꯄꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯥꯎꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯦꯞꯊ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ. ꯀꯅꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯂꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯂꯨꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯈꯠꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ? ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ. ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦ. ꯃꯧ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯅꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥ? ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯀꯦ. ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯩ. ꯕꯥꯕꯥ ꯏ ꯆꯣꯡꯅꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ. ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ.
Inay chongladi ahan thangda wan thaba tare. Aduna na cha nungaite. Handokpiyo ko pabong. Ibohalna, nupi, sidi yararoi. Ising bate na masukla uchalo. Sanahanbina, macharo achawbro. Oh, nupi, nang si kamay ngang nani, ha? Ay no ay na nang pudar kaniko. Sanahanbi, mapuroy ba na adom na nganglakpa aduda, jenduna, ising lauruduna, katnariba aduda haijili. Ibohalna, sida sutok din ya, parang mutama na. Ising haijin ba sina moy de hena mathaw hapla male. Adudi khang ni dana, nupi, chalo. Ay gilukum da layba, ili na saba chay shudo, puthoro. Ay lai thau toge, pattaba khaidok nga sidi. Sanahanbi so, hatu changluduna, puthorak duna mapuroy ba dabi. Ibohal chay do haipet nalaga. Pattaba tong liba mayam se, nga sidagi, nang na laytay biro ko. He su. Noy tok laroy da banina. Napabu waro gano ko. Asum na haido na ibohal, katnari pa machama mausing kan bahawi, piyay nuna. Ayoy ma, baba, sire, kanino, nahi kalaga na haibane. Lainana, ayoy ma sire, baba, kayo ngaw bro. Ibohal na, yam katnaning day, ha? Kanakwa na. Ani si sutok tine. Asum na haido na, macha amadi, mamaw mo'y butana duna, magi ligi chay duna putharami. Madudadi, lale hay na kapto na ko'y chencheli. Ibohal na, noy natro, ha? Tungan chanaro haibada, tali. Laikay miya mang na phazade hay na haibado. Aduga nga sina karigi laikay kamay oido na katnariba. Ha? Adusu khambada galawba nati. Khambada lawram labadi, nga si chari pa adum nati charoy. Nati, noy bay kaidro, ha? Hurin dagi tungan loy na chagadabani. Namaga iga su tungan na chani, khang labra. Aduga nga sidagi, noy amatay koy da korok pa yaroy. Haiba ngang ba silaw daba. Icha imaw pang bagi mahayro adubo, Mau Ahum Ningol Ahumdo, nga sidi wakal tarak pagam tawi. Mapa mama anida, lale hay na kurumjay. Henbina, ima, baba, nachana mausingbo. Henbina, ima, baba, nachana mausingbo, apikpa, karimta kang dahay tabani kana amok dating apiyo. Ay ko'y matung amok kana tawjararoy. Ato nga sidagi, ay ko'y amok kana katnararoy. Nung si chana na layminaragi. Asum na machaningol singdo, lale hay na kurumjay. Namitsidagi hauna, imongdo miyam labaso, karimata katna chay na thokidre. Aduga ningol ahumsugyan taduna, manamasinggi mateng pangduna, manamasingbo, machimak ni kanna. Nung si chana na loy na duna, nungay na pan kirami.